Taunte, dee kjemt un sajcht to däm Pepe: "Pepe, daut sent oba feine Hunj." Dan fangen see aun to räden. Dan sajcht hee: "Dit sent oba soone feine Hunj." Aus see disen kjlienen Jung doa sitt spälen met de Hunj, dan frajcht see dän: "Von waut fa Rauss sent daut?" Un dan sajcht de Pepe: "De eena, daut es een Dalmata. Un de aundra, daut uk." "Ah, un sent daut beides männliche?" "De eena jo. Un de aundra, na, dee uk." Un dan frajcht hee: "Un benämen dee sikj goot?" "De eena jo. Un de aundra, na, dee uk." Un dan es de Taunte aul gaunz doll un sajcht: "Hia mol, Pepe, wuarom sajchst du nich eefach bloos, daut sent beides Dalmatas un dee benämen sikj beid goot un daut sent beides Hunkjes? Un eefach, wuarom sajchst du emma de eena jo un dan de aundra uk?" Un dan sajcht Pepe: "Na, wiels de eena miena es. Un de aundra, na, uk." Aulsoo, dee jinkj krakjt soo staut wieda. Dis Pepe, dee haud jelieet, enne Kommunikation mott maun seenen, daut soo kompliziert aus mäajlich to moaken. Leida es dit nich bloos biem Läwen von Pepe met siene Taunte soo, sonda väle Poakjes. Ekj woa mienen Partner niemols sajen, waut hee nich rutkjricht. Ekj woa nich kloa räden von mien Läwen. Ekj woa daut seenen, soo kompliziert aus mäajlich met de Elren, met de Kjinja, met mienen Partner to moaken. Ooda sajen: "Nä, ekj sie bereit, daut de aundra jeit scheen met die räden." Dan saj ekj: "Nä, dee moakt mie daut emma bloos kompliziert un fuaz woa ekj doll doabie, wiels dee jeft mie niemols kloare Information. Emma bloos haulwe Sachen." Daut jeft Menschen, em Vekjeepen sent dee emma, sajen de haulwe Sachen no. Met Partner sajen de haulwe Sachen no. Met de Kjinja sajen de haulwe Sachen. Aules emma opp de Halft. Na, wuarom dan? Na, wiels de Halft jeit scheen un de aundre Halft na uk. Soo emma bloos haulf. Woo es daut en diene Kommunikation? De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 5, Varsch 37: "Lot jun Jo een Jo sennen un daut Nä een Nä sennen. Wiels aul daut aundre, daut kjemt vom Beesen." Daut Jo saul een Jo sennen, daut Nä saul een Nä sennen. Soo väle Menschen haben daut nich mea gaunz kloa. Ekj saj die nä, oba en Werkjlichkjeit meen ekj jo. Ekj saj die jo, oba nohäa meen ekj daut nich soo staut. Aulsoo bitte doo nich opp mie vetruen. Wan ekj die waut saj, daut es nich gaunz soo iernst jemeent. Väle met de Kjinja sajen: "Lot daut doch, lot daut doch." Dan nohäa, wan dee schilt, na jo, dan kaust daut doch doonen. Ooda: "Doo nich met dit spälen. Doo nich met dit spälen." Weet waut lang emma wadaholen, wadaholen, un wan daut Kjint aunfangt to hielen, na jo, dan doo daut. Ekj woa nich eens, wan ekj jo jesajcht hab, meent daut jo. Ekj woa die dit kjeepen, wan du de Klauss derch hast. Na jo, ekj saj die daut bloos om die to treesten. Ooda een Partner: "Irjentwan woa ekj die dit schenkjen, irjentwan woa ekj dit doonen fa miene Fru." Na jo, ekj hab jo jesajcht, oba ekj hab uk nich jesajcht, wan Tiet, deswäajen woa ekj daut noschuwen. Wiels woa ekj daut rutschuwen irjentwan. Wiels ekj emma wichtja sie aus de aundre. En diene Kommunikation, best du bereit, frie un op to räden, daut de aundra sajcht, dit jeit scheen met die räden, ooda sajcht, nä, dit jeit nich scheen? Eene Oase en diene Jäajent to bilden es, wan du kloare Kommunikation hast un wan du jo sajchst, es daut jo jemeent, wan du nä sajchst, dan es daut nä jemeent.